Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng ganantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo,
Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning kay Papa Dan Rosales, kay Rene Boy Bulata, kay Ma'am Gloria Bueno, kay Ma'am Shirley Bungalbal Bilbes, kay Madam Aileen, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenas dias mga amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Martes. Tama, Martes na po kita ngunyan. Petsa 27 na po kita kang bulan na Agosto taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod. 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy raman po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Serye Nyebres. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 27. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Siyempre sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man ki ibang maingat kan sadiri tatabi Ma'am Rosalie Gonzales. Kundi kita man sana. Yo. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya po ang nakakaaram kang gabos. Amen. Amen. Salamat Lord. Thank you Lord. Bahala ka na po tabi Lord sa samuya. Giya mo po kami sa samuyang mga gigibuhon. Ngunya na aldaw. Thank you. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangarap po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini.
Martes tabi kita ngunyan, Ma'am Elena Valenzuela. Baka tabi, pakicheck daw tabi kan sa indong uniform kung tama. Baka masulog nindo so pang Lunes. Long weekend baga. Paglaog nindo sa trabaho, ay, nga tainita na kapang Lunes ako. Martes po kita ngunyan ha. Katabi masala kita sa sulog tang uniform. Martes na tabi kita. Mary Jane Balingbing, good morning. Sabi ni Rene Boy, pag uli ko dyan, kang Pitsa 12, kang Agosto, bisita lamang ako sa mahal kong ina, sa imo mate, asin sa kuman na mga kabarangay dyan sa San Vicente, lalo na sa Kalye Pugi. Naring ka mauli, Agosto, ay pahit mo yan. Mauli ka sa Pitsa 12, kaining Agosto, ano na ngunyan, 27 na baga. Ay pahit man rin ni boy. Anong Pitsa 12 ka nga gusto na 27 na ngunyan? Ling mo na. Ma'am Rosalie Gonzales, good morning. Maray na aga tabi, pabati na tabi ang pamilya ko dyan sa Libo. Ang Colinares sa Dasilio family. God bless tabi kay Sir Pogi, Sir Ryan Llenaresas, Kang Albay, Police Regional Training Center, Kang Philippine National Police dyan sa Campola. Good morning po sa tuyang mga mamang pulis. Duman sa Davao, matindi ang tensyon kan mga pulis. Day na ako kuha supig sasabi. Ano ito supig sasabi ni Pastor? Ano ito? Siya da aso tamang daan na to? Ano ito? So sabi niya, siya da ang pinakabida sa mundo. Siya ang may sadirik ang kinabahan. Tapos ganyan din ang kukuha. Ano po ang satuya mga reparo ngunya na Martes? Pading Nico Basas, good morning. Advance happy graduation tabi padi. Sa wakas, nakasurvive. Ano pa din, nagbaratak supayo mo. Ade, gari pa din natais na marayso sa imong payo. Gari naubusan ka ki mga English duman no. Pangyayari. Yan ang problema. Di, pag nagkakaedad na kita, pag pigpapakarlasi pa kita, Isus Mariang kulog sa payo. Ano kung pwedeng mag-reskwela kita kung medyo aki-aki pa? Pag medyo may edad-edad na, maliningaw na baga kita. Garian sa computer, pag luma naman ng computer, maluya naman ng taririk. Pero gari yun na yan pa di. Rimati na yan. Maluwas na dyan sa GSC mo. Yo, congrats pa di. Gari si Padiman na si Saining, si Batching na Randilyonar, gari habo na. Mapingalo na nga ko, Ching. Pingalo na si Sir Alwin nga ning Numbura. Puminay ngalo na oto. Sige na sa nang swimming. No. Patagay-tagay. Maraingani ngayata, sabi ni Pading Nico, maraingani ngayata, matinandaon pa man nga ako. May mga natatandaan pa man nga ako.
Maray nga ni, tamaray pang memorya mo tabi pa de. Pisil baga mag-memorize di. Ay, pangyan. No. Sabi ko kag pagklase ko, gus na ako, pamemorizeon mo pa ako. Pero, talagang pag pinirit mo talagang sa diri mo tabi pa din, nagigibo ba? Malala ka graduar man baga. Ay, pangyari. So, isip-isip ko nga ni, day ko kaya nun ang pagdalagan kipirang kilometro. Nem, nakaya ko man pala. Dahil man ako ininutan kang ambulansya. No. Basta pa di so, pag PFT ko so ambulansya, yaon sa nasa likod ko. Pasiguro. I-condition ko sa ambulansya. Pag nainot sa ko sa ambulansya, may problema ini. No. Anda. Yan na. Tabi si Ryan Linaresas. Tandaan mo ang sabi ni Pading Nico. Pag mag-adal ka da tabi, dapat madaling araw. Nganing dae mo malingawan. Takong pagkabanggi man ang Pading Nico, adi. Iyo may nakaturok bang kan sa kuya na halimbawa sa mga estudyante, pag ngaya may exam ka mo sa aga, kadaklan baga nagre-review ka yan, banggi, bago magkaturog. Sala pala niyan. Ma'am Gina, Malaginyo, Cavite. Sala pala niyan. Halimbawa, naka-review ka na, nag-adal ka na, kung may naturog ka, di siyempre pagkaturog mo, malilingawan mo yan, tayo ba man so napapangiturogan mo? Lingaw mo na so, pig-review mo, kapag katurog mo, iba man so napapangiturogan mo. Nem. No. Iyo manangkad. Teknik iyan sa mga nagkaklase ha. Sa mga nagkaklase tabi dyan. Ang pinaka-effective na tabi na pag-review kung halimbawa may exam ka mo, iyang pagmatanin do pagkaaga. Mag-review na ka mo. Dahil ka mo mag-review bago magkaturog, tamalilingawan nindo iya. Yan. Tama na pigsabi na ni Padi. Mag-review ka mo pag matanin daw. Paano pa di pag mata mo kung masimasihon ka, maramdaman mo pa. Ang mamemorize mo kang pagkaaga pag minamasi-masi ka, 1 to 1 to. Hindi. Ano na nga ito susunod mo? Ay, hindi. Sige pa di congrats in advance. Ano ang mga reparo tatabi ngunyan si Ryan? Uy, si Bulkang Mayon pala, nagkaigwa tabi ki phreatic eruption. Radit man sana. Magparahara dit. Normal iyan kay Bulkan Mayon. Normal tabi yan. Ang Bulkan tangon yan tabi Ma'am Mercedes Perez nasa alert level 1 pa man giraray. Oni baya tabi mga tugang House of Representative may bubusol ngunyan ang sarong kongresista dyan sa House of Representative para po sa mga makandidato sa 2025 midterm election. Ano itong pigbubusol na ito tabi Sir Cassie William? So, mandatory drug testing. Halimbawa, si Sir Cassie William may plano na magkandidato sa 2025. Pag naaprobara na po ini, maging batas po ini, masairaron po siya sa mandatory drug testing.
Baka ngayon libong pa ngayon ni si Sir Cassie William makandidato. Tapos kung ano-ano ngayon tabil ngayon dyan sa entablado, di man niya masunod. Ito pala ngayon nakatuma. Kang mga pigtataram ngayon ito, di man niya nasa tamang pag-iisip. Kaya importante yun so madaralagan databi Sir Cassie William sa 2025 midterm election. Dapat magpasairarom sa mandatory drug testing. Sabi mga tugang kang Philippine National Police tabi Ma'am Susan Villarcano na so mga miyembro databi kang KOJC ining Kingdom of Jesus Christ mismo databi sa mga miyembro kaini ang nagkukulog man sa nakan sa indang mga sadiri ngani databi paluwason nakagibuhan kang pulis o tayling ang baganindo sa bareta kunyang kaliwat kanan sa mga protesta. Daman sa Davao tapig si Sir Baga Kota na so arrest warrant kay pastor. Ngunyan sa mga miyembros da kang KJ o KOJC yung masanada nagkukurulog kan sa diri sabi kang PNP nganing salaan sa mga pulis. Sabi ang kang PNP ha. Ngunyan, kasuod igwaki mga rally. May nagagasod duman na PBBM resign, Marcos resign, and mga tugang pigsakaya na naman inikang susatuyang mga politiko na may plano sa 2025 midterm election. Talaga only in the Philippines. Sisayang yaon duman. Inay. Pangyari talaga. Ang Commission on Human Rights mga tugang nakiulay sa mga miyembros kang JOJC, KOJC na irespeto po sa mga otoridad nganing maibitaran databi ang tensyon. Ayan ang problema di. Ay inay ko po. Si Sheila Go mga tugang nasa irarom na kang Senate custody. So tugang bagay ni Alice Go na nakaalis na sa Pilipinas. Kairiba ka ini o kairiba ini sa paghali pero si Alice Go wara na din na nakakakuha sa tugang. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang mga ririparohon tabi Ma'am Jonah Persila Pomorca. Iyogon mo Yan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang mga ririparohon ganyan tabing Martes. Aranta sa mga chikiting dapat yaw na po sa eskwelahan ta may klase ngunyan. So may mga trabaho man tabi sa gobyerno, mag-arasikaso na kamo ta may laog na tabi ngunyan. So may mga may hangover pa kang long weekend. Trabaho na tabi kita ta madali na naman ang sweldo. No. Masweldo na naman, ta sige masan ang tarangka. Ayos ngayon trabaho ko dyan. GO ngayon ako, job order ngayon ako, pero ngayon trabaho ko magtangka. Yan ang maurag na trabaho. Trabaho ngayon ako dyan. Magtangka sana. Dakol baga kaya ngayon pamilya mi? May eleksyon na baga. Sayang sana kang pigpapasildo kang taong bayan, ano? Ang trabaho niya magmaritis.
Kung todo pa di aircon ngaya. Alas 7:28 na mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Ma'am Aruba. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ng MBY Dormitory. Ang MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha tabi Ma'am Aruba. O dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap tabi kidor, boarding house. O dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, salamat. Ingat tabi permi ha. Siringman mga tugang ang programa nginidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rider Burse Cantabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and mga tugang kasabay tama dyan ng Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. O dyan niyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto Bako sa Witing. Bako sa Witing. Sa Lotto kamo magtaya. Nagtsansa lamang kita maging milyonaryo tabi Ma'am Letyap Agire. Kay Divina Di Guzman, good morning. Ma'am Aruba, good morning. Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Servicio Asin Grupo. Alas 7:30 na tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang Philippine Standard Time. Sir Javier Bunsa, good morning. Maayong buntad, Bicolandia asin sa mga taga-Tagoy Tuyanon. Siyempre tabi Ma'am Aruba ha, day mo paglingawan sa Biyernes na. Sa Biyernes na sukawat kang Albay Media. Diyan po sa Mayor's Cup Season 3 kang LGU Malinaw. Sa Biyernes na ang schedule. Mapapalaban kita kaini. Sabi ko na nga ni, maghanda na ta, baka magbaha ki 3 points. Kay Musang Siren, good morning. Ma'am Aruba, i-ready mo na tabi dyan suplanggana mo. Sa Biyernes na ang laban. Sa Biyernes na ang basketball, ang laban. Dyan sa Malinaw covered court. Biyernes. Abangan po nindo dyan sa Malinaw sa mga taga Albay Media. Lingon taman daw kung tarataw man magpasyurot ang mga taga media. Baka sige sa ng tiriwa-tiwa. Tapos dahil man tato magpasyurot. No. Idol Mox, pa-shoutout databi sa Family Hardin dyan po sa Purok 7 Everlasting Street, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Aliyan kay Joma. Thank you. Kay Ma'am Nilia Marcaida. Nakantabay na po ako, idol, sa live mo dyan sa Bakakay, Albay. Si Jomar Abanador Hardin. Rin ang piyesa sa Bakakay. Gari mapiyesta man sa Bakakay, ano? Advance sa pipiyesta man. Maray na aga tabi, idol, magigop-higop nin pangpainit sa sikmura. Si Ma'am Gina Malaginyo Cavite ay mahiling daw tabi ako. Baka lamang ika ang makapagana. No. Hiling mo na. Maghiling ka tabi, Ma'am Gina Malaginyo ha.
Sa Biyernes, makawat su Albay Media dyan sa Malinaw Covered Court dyan sa Mayor's Cup Season 3 ha, dyan sa LGU. Siguradong ilingon ta kung tataman magpasyurot ang mga taga-media. Sabi ni Ma'am Aruba, day ka ngaya magdasmag ta, uurulukan ka. Yogon mo yan, day ka ngaya magdasmag. Nadasmag ka ngaya, urulukan ka. Pangyari pag nadasmag kita. Petsa 30 tabi idol ang piyesta sa Bakakay. Iyo, happy piyesta po sa mga taga Bakakay. Advance happy piyesta man po dyan sa Barangay Burabud kang Malinaw. Iyo, happy piyesta man pala niya. Ano kayo ni piyesta sa Burabud? Piyesta pa sa Bakakay. May kawat pa sa Albay Media. Paano tayo ni? Ang kawat data bigger schedule alas city. No, mga alas city ang kawa. Alas city ang kawat data bi. Yo. Pasyar na sa nakamodoma. Pag nakadalagan ako kay mga duwang balikan sa court, mapasalida tulos ako. Shout out databi sa taga Malawag. Sabi ni Ma'am Emma Mamansag. Sige. Oy, kuwanta daw muna tabi ang linya kang Pag-asa ha. Kuwanta muna, ramon ta muna magiging kamugtakan kang panahon. Tagari nagrolumlum naman. Ano daw ang nangyari? Sige daw ta. Ramon ta muna ang Pag-asa sa Pag-asa. Pag-asa, good morning. Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Nalito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, August 27, 2024. So unahin po muna natin yung ating latest satellite image. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na bagyo o low pressure area na posibleng makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa ngayong araw. At patuloy pa rin po yung pag-iral ng southwest monsoon o hanging habagat, lalong-lalo na dito po sa may bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Kung makikita po natin dito sa ating latest sa satellite image, meron po tayong namamataan na mga kapal na kaulapan sa areas po ng Southern Luzon at ilang bahagi din po ng Kabisayaan. Dito po sa may western section ng Luzon, asahan po natin mataas na posibilidad na makakaranas po tayo ng maulan na panahon dyan po sa may Mimaropa, pati na rin sa may Karatig na probinsya. For the rest of the country naman po, nalalabing bahagi ng ating bansa, although meron po tayo namamataan na mga kapal na kaulapan, mostly offshore po siya or nasa karagatan po yung mga pag-ulan na mararanasan, pero mataas po yung posibilidad na mga isolated rain showers or thunderstorms. Ito po yung mga panandalian o mga biglaang buhos ng ulan. So magiging mainit pa rin po yung tanghali, lalong-lalo na dito po sa areas po ng Northern at Central Luzon, sa nalalawing bahagi ng Kabisayan at Mindanao. May mga posibilidad na makakaranas din po tayo ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan pagdating sa hapon o sa gabi. Sa mga susunod na araw, ay inaasahan po natin na magpapatuloy yung epekto ng southwest monsoon. Mataas po yung posibilidad na magiging maulan o magpapatuloy pa rin yung maulan na panahon sa may kanlurang bahagi ng ating bansa. Possible po hanggang sa darating na weekend or bago po matapos ang linggo. So magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon, gaya po nung nabanggit natin kanina, dulot na epekto ng southwest monsoon o hanging habagat. Asahan po natin na ang maulan na panahon ngayong araw dito po sa Metro Manila, pati na rin sa may karatig na mga probinsya dyan po sa Cavite at Batangas at buong Mimaropa. Sa nalalawing bahagi naman po ng Luzon, mataas po yung posibilidad, makakaranas po tayo ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Tumatagal po ito ng mga 15 minutes hanggang sa 2 or 3 oras. At dito naman po sa areas po ng Northern at Central Luzon, asahan pa rin po natin yung posibilidad na magiging mainit pagdating ng tanghali at may mga posibilidad pa rin po ng mga biglaan o panandaliang buhos ng ulan pagdating sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po natin ngayong araw sa mga piling syudad dito sa Luzon. For Lawag po yung maximum temperatures natin aabot ng 32 degrees Celsius. Para naman sa Tugigaraw, aabot ng 33 degrees Celsius, 17 to 23 degrees Celsius para sa Baguio. Ngayong araw dito sa Metro Manila, agwat ng temperatura maglalaw na 24 hanggang 32 degrees Celsius. 29 degrees Celsius maximum temperatures para dito sa Tagaytay. At para naman sa Legazpi City, agwat ng temperatura maglalaw na 25 hanggang 31 degrees Celsius.
Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa ngayong araw, sa areas po ng Palawan, asahan po natin yung maghapon ng mga pagulan, dulot ng epekto ng southwest monsoon, pati na rin po sa ilang bahagi ng Western Visayas dyan po sa Antique. At sa nalalabing bahagi naman po ng Visayas at Mindanao, magpapatuloy pa rin po yung generally fair weather conditions, so bahagyang maulap hanggang sa maulap na karangitan, yung inaasahan po natin may mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan na mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi. For temperature forecast naman po, agwat ng temperatura sa mga piling syudad dito po sa Palawan, Visayas at Mindanao. 31 degrees Celsius maximum temperatures inaasahan natin ngayong araw sa Kalayaan Islands, pati na rin sa Puerto Princesa. Para naman sa mga piling syudad sa Visayas, sa Iloilo, Cebu at Tacloban, maximum temperatures po natin or agwat ng temperatura maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Ngayon din para sa Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. For Metro Davao, maglalaro mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. At ngayong araw sa Zamboanga, ang temperatura maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala pa rin po tayong gale warning sa ngayon, banayad hanggang sa katamtaman ng mga pag-alon ang mararanasan po sa ating karagatan, kaya malayo pong makakapalaot yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sakyang pandagat. Iba yung pag-iingat lamang po sa mga planong pumalaot, inaasahan po natin yung maulan na panahon, lalong-lalo dito po sa may karagatan ng Palawan, pati na rin sa may Sulusi. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng 5:44 a.m. at lulubog mamaya 6:11 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin naman po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. Yan naman po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kang panahon. Okay man. Medyo may mga paguranoran sa nayan tabi Cons Joel Seriola, Sir Javier, kay Ate Pedis, good morning. Ang ano ngaya, ang hurarani ngaya sa burabod pagkatapos kang kawat. Gari ang makakalaban kang Albay Media, su grupo na ra Vice Mayor Abby Cargullo. Tapos gari kaiba man dyan si Cons Joel Seriola. Si Cons Joel Seriola ang burbantayan ko. Dahil ko inipaluso to. Dahil ko inipaluso ton si Cons Joel. Ang lukso man kinigari saro naman sa ng sardina. Parehas kami. Oy, sabi digdi pa shout out databi sa Team PNP Castilla Sorsogon chapter. Together with founder Police Lieutenant Colonel Ryan Atanasio. Hashtag Serbisyong Atanasio. Hashtag Serbisyong Totoo. Hashtag 2nd District of Sorsogon. Yun. Kay Ma'am Minda Bormeo, good morning. Belated happy birthday tabi Ma'am Minda. Kumusta dyan sa tuyang pansit? Tapos ano ta dyan tabi Sir kasi William Baga. Ano yan? Puto kutsinta. Maray na agaman kay Bibal. Si Ate Pedis no rin din ni Maoli. Ate, naring ka Maoli ta. Maburo bakasyon man lamang kita. Magayon magburo bakasyon ko ta. Kaya lang paanon tayo ni. Kasudma nga ni, ipasabay ko ta ako duman sa buro bakasyon tayaon si Sismati. Paanon tayo? Edwin Magalona. Tama ba? Magalona, good morning. Watching from Legazpi City. Oy, kumusta tabi?
Kumusta tabi ka mo? Bata de kita ki preparasyon. O di last week ko schedule na ni Mayor Shi. Kaya lang igwa ki convention sa mga opisyal. Kaya pig-schedule na lang sukawat kang Albay Media dyan sa Mayor's Cup Season 3 kang LGU Malinaw. O di ngayon sa Pitya 30 na sa nangaya ka mo magkarawat. O di sa Biyernes na yan. O panon tayo ni anong kay puwantang gibuhon? Dapat maghanda man kita. Sabi ni Ma'am Aruba, baka ngaya madas magka dyan, urulukan ka. Iyo adi. Baka man nagad madas mag ako tabi Ma'am kay Bibal. Alimbawa kung madas magtabi ako, sisay daw lamang sa indang pwedeng pod kay ni umantabay sa ko. Pag nadas mag ako, buhaton nindo ako. Pangyari. Pigalat ko tabi ka kasuhapon. Iyo galat na di maminda so parsilda. Iyo. Da kung nako aki delivery rider, madam. Sige, basta Ma'am Aruba, bala ka na kung halimbawa say na ako magduman, pagsunodon mo ako, kung halimbawa madas magmananggad ako, tawan mo ako kisugkod. Iyo, iba na bagangon niya ng panahon. Kang inot, nagtatagad dalagan pa man ako. Ngunyan, dahi na. Baka nga ni mainutan pa ako kang naka-wheelchair pag... Pero makonsuelo yan at least sa paagi ka iyan na mga goodwill games. So at least nakakabisita man sa mga taga-media. Makumusta man lamang si Mayor Shi, tapos so mga taga-Malinaw, mga opisyal kang Malinaw, o di magayon yan. Pagkakataon na yan magbanding-banding lamang ang mga taga-media, mga kaapil dapat yan, bako yang kaiwal. Si Rabier. Ang media, kaapil yan, kang gabos. Although, minsan, may narireparo sa mga opisyales, normal iyan. Tayo man ang trabaho ka iyan. Magreparo, maringani tatig-reparo. Aramo ang sarong tawo pag pigreparo, payaba ka iyan. Mamlis man lapas kapos abalon. Pero pag daay ka natabi, mamlis man lapas kapos abalon pigreparo, bako ka na kan payaba. Lingaw ka na tapos pigla ka pa, dahil bako ka kang payaba. No. Bako ka na kang payaba. Ni man si Rabier ba na? Pag nailing ko ngayang madas magkanoy, ulukon nga gari ako. Ailing mo ni si Rabier, tamili ka na, inot ka nang nagdasmag. No. Nainot ka na. Ako sa paganahan. Ang tao pag pag pigreparo ka, maging maray ang pigigibo mo o bako maray, payaba ka kaiyan. Ibig sabihin, lalo na pag may nakakalingaw, minsan baga kita, nakakalingaw man kita, kaya pag may nagreparo sa imo, dapat pasalamatan mo pa nga niyan, tayo may pagmakulog iyan sa imo, tabi si Rabier. Iyan ang trabaho, iyan ang papel kang media. Taga-reparo. Bako yan natamiling nga nareparo ka, dagit ang sa imo, bako. Para yan sa imo. Kaya nga ni baga ko minsan, nagre-reparo talaga ako, madagit man, bahala sinda. Pero mas magayon dapat na ni ipasalamat nindo yan. Tanare-reparo ka mo. So iba kaya dyan, lalo na sa mga malabanan, dahil man ang kaibang nahiling, kundi kamarayan mo. Pero
Bako man gayon na pigigibo mo, daiman an itataram sa imo. Tamala nga ni miyembro kang malabanan. Oh, kami sana ang pwedeng magtaram na huni garing nga medyo simplang tabi ini. Iyan kami ang makakataram kaya. Pero kung ngayon sa mga malabanan, ay okay, sige sana. Pero yan okay. Pero man okay. Sabi nga ni, dahil mo nga kaipuhan ng rauton ang iba para lang maging malinig ka. Yun di ka sabi niya, dahil may kaipuhan namang raot. Dahil may mapigsasabing malinig kami. Taparariyas man sana kita. Tao lang tayo. Dahil ngayang perpektong tao, pero ngaya sa ngaran, ano man na, dagit ka. Pangyari kayo ni man. Nagtatabil kita digdio. Nagpapasali ka man dyan. Pwera ngaya sa pangaran na perpekto. Ano man ki perpektong tao? Dahil man ki malinig na tao. Kaya dahil mo pwedeng rauton ang sarong tao para magluwasan ng malinig ka. Baka, kaya kami baga sa media, pigpipresentar men mag-inibong na lado, and kamo na tabing nagdadarangog, kamo na mag-atid-atid. Kamo nang mag-atid-atid kung tama ba o ano? O rin ba si say ba dumasumay tama? Ta kami, ipipresentar mi siya na mag-inibong. Bala na kamo. Pero, ano sa iling nindo? May tama ako? Ma'am Liz, may tama ako? Maloy ka na may tama na. No. Bako mo ngay ako payaba. Bako mo ngay ako payaba. Sige, sumanga pag-iriba tayo, wag kita ki breaking news, adi. Sumanga pag-iriba ta, pasiring duman sa daraga. Naroon dumaytig diskuti raw kan sarungal daw. Kasud manunggod sa mayor kan daraga. So, halatunta kung ano man ang nga. Iyo ko ta, itaram ko. Arin man tabi mamlis man lapas kap, arin ang itatara mo na naman. Haloy ka na tabi, sir, may tama. Sabi ni Ma'am Liz. Yan nga ang problema. Yan ang pigasabi ta. Makulog man sabihon, makulog man akuon. Iyan ang totoo. Bako, ako sabi ko sa indo, bako man ako malinig. Minsan, pag nagkakarigos nga ni ako, minalabugon man ang tubig. No. Literal. Marayan ta. Arabo, yaon kita sa lugar kung saan buhay na buhay ang demokrasya. Sabi nga ni sa English daw, we are in a democratic country. Kaya malaya tayo kung ano ang gusto tang taramon. Kundi kanya-kanya yan na prinsipyo, kanya-kanya yan na diskarte. Kundi mas magayon iyan. So sabi nga ni baga Ma'am Aruba, payaba, sabi sa 3rd District, pag payaba mo ngayaan sarong tao, talaga ngayang makukulgan mo. Bako so, ngayang bugbugon. Bako! Makukulugan mo. Tapayaba mo nga ni. Ili nga, sampol. Ngaya, suaki, may aki ka. Ngaya, nga tapig babadulan tan mga aki ta.
Nga tatig babadulan tanganing itamak ta susalang gibo. Iba ang pinakarason. Pero bilang kita mga magurang, pag nakukulugan tabagang aki ta, maski may sala, nakukulugan man kita. Ayo, gari baga nakukonsensya man kita pag nabadulan ko ngayon si Bibi, nabalulan ko ngayon si Nuno. No, maski may sala, pero gari nakulog man ang buutan na dapat dahit ako ta pagkulgaan. Pero yan ang paagi para maitama ta, mariparo ta so sa tuyang aki na dapat ito dapat pag-ibunta sala ito. May tama tabi ako. Minsan pag nagkukulugan tabagan sa tuyang aki, gari na kulog ba ng buta? Parehos man iyan tabi mamlis man lapas akapos a balon kang relasyon sa mga jowa nindo, sa agom nindo, sa pamilya nindo, sa magbararkada nindo. Tako nga ni, ngunya na maeleksyon, bata, date sa na nga ni subarkada ko, taday naman ako nag-accept kay barkada. Sa Facebook nga ni, may mga sige ang friend request sa kuya. Dahil ko naman pig-accept, tama na sa kuyang barkadang date sana, pero mga totoong barkada. Ngunya na ma-eleksyon, dakol na naman si Javier ang gustong makibarkada sa ko. Ngunyan, dakol na naman. So, mga dati kong madi, nagpapadi na naman sa kuya. So, iba, daday nga ako narumduman kang inot. Ngunyan, narumduman ako. Ma'am Cherry Carbarha, good morning tabi. Hilingan nindo. Sabi, may kasabihan baga si Javier na. Ang unya, daibaling ngaya duwaan sa imong barkada. Basta ngayang importante duman so totoong barkada. Nadadamayan ka sa hirap at ginhawa, yaon permi sa imo. Takon dakulon ka man na barkada ka sa napagkaipuhan ka. Siripaan na. Siripaan na yan. Taiba man ang purpose kan kung nga tigbabarkada ka. May kabats kami nga ni na urambogon man. Ang pigbabarkada niya talaga sa mga mayaman. So pwede niyang utangan. Di, pakahiling sa ko, ay kapalan niya si Manny Moxul Butana, Ma'am Tuaso. Bakon nga dakol ka ngayang barkadang mga politiko? Ya ko ikwama. Maray pa nga i-add friend ta ka. No. Salbata ng pahitiyan tabi, Ma'am Tuaso. Di, tiyo. Kang naging friend, ay friend mo pala nga ni si Arog Kenny, baka ngaya matabangan mo ako. Tahuto ngaya, kaipuhan ko ngayang kwarta, kaipuhan ko ngayang mag-utang duman, pamidbida na ngaya ako. Salbata ng pahitay niyo. Kabats ko siya kang elementary. Ang pagiling niya sa kuya kay ito sa Diyoton. Ngunyan tadakol nga ining maurag pala niya. Pwede nga ini maging tulay duman sa purpose niya. Malaya, chig-chat man ako kang subarkada ko. Uyang baga nga minautang sa kuya. Tapos gihambugon niya magpost sa social media kung saan nagkakaan sa mga pandiurog na pigkakaon. Iyong pigpopost sa social media tapos ngunyan mautang sa ko. Daog ngaya kan mga post mo maski tuyo sa nangaya pero ikaday ka nag-uutang. No. Jesus, tabi, Ma'am Tuason.
ang pigpupos ka sa social media, inununa bulinaw. Kumbako, dinarang natuyo. O siya day kan pwede makapos sa social media ta. Mayaman eh. So, mga kurukunwari, bag ako, tunay ako, pag, iyan talagang pigkakakan ko. Iyan ang pagkabuhay ko. Ito pala gusto makihuron sana sa kuya, sa paagi kang pangaran ko, nganing makagibuon akong tulay, nganing makaduman, nganing makapangutang do. No. Pahit, ay, hindi. Yan ang pigsasabi ta, realidad. Ako dakol akong istorya manungod sa realidad. Sabi ni Manong Siren, siguro taon niya siya. Ano ka pa? At ang alason ako, sabi ko, daay mo nang gadya ko, tinakot ko nga nito, taya ko, daay mo ya ko ipagpara, halimbawa, pag magpapakuda ka sa ko, daay mo ya ko ipagpost sa social media. Nata nga ya. Dakulya ko sa kuyan may dagit, baka madamay ka. Natakot tabi, Ma'am Tuaso. Dahil mananggad pigpuso, nagpakudak sa ko, dahil mananggad pigpuso sa social media, natakot. Niya ako, pag nahiling niya ako kaya iyan, dakul pati yakon may dagit sa ko. Baka ako madamay ka. Sa hirap at ginhawa dadamayan ka, pero pag abot sa ka, matayan, magsulo ka ngaya. Nyugon mo yan. Kaya baga sabi ko, ngunyan, so mga friend request sa kuya, pasensya tabi ka mo ha. Day muna ako maako ngunyan ki mga bagong friends o kaya lumang friends na nagbabalik. Taang purpose, madali na Ma'am Tuaso ng eleksyon. No. Ay, salbata ng pahita ini. Anay, may nagkumusta nga ni sa, kumusta ka nga pa di? Dahil baga ako nag-reply ta. Nga tata mag-reply ako. Kunyang ka sana nakarumdum naman, tamili, nagpupusing-pusing, nagarima kandidato ka. Kaya tabi, pili unta, Ma'am Joy, pili unta tabi ang sa tuyang mga pigbabarkada. Bako so liability, bako so abunaran. Takadakol na nakikipagbarkada sa tuya, may intensyon na pansadiri man sana. Barkadaon ko daw nga ito sulbutan na ta. Garing nga maray man ito sa tao. Baka lamang nga iyo ngayon makadara sa tuya sa kamurawayan ng Diyos Ama. Bago ngayon tabi, Ma'am Joy Cargulyo. Si Ma'am Joy Cargulyo, alo yung kunening barkada. Kaya langon yan, gari, tiglilingaw-lingawa naman ako ni Ma'am Joy. Tamili. Mayaman naman si Ma'am Joy. Lingaw na ako. Bata ako dahil masan ako nagpapararibok bagatabi Ma'am Riz buhay. Arog baga ako kaya. Nung ka ako magdulok pati. Kaya mabuy akong dumulok. Dahil nagtuturubod sa ko. Nya ako. Pasublian naman nindo ako. Tabangin na nindo ako. Dahil man nagtutubod sa kuya. Tubod-tubod ngaya dyan. May pirak ngaya yan. No. Kaya mas kitabi sa tupad. Ano pa ito sa mga tupad? Ano pa ito? Tupad. Akap. Ano pa sa mga ano? Dahil lamang ako nalilista. Oy, Ma'am Mirna Realobit watching from Quezon City. Good morning, Tabi. Nagpapariparo na naman, Tabi, Sir Mox. Sa mga kandidato, madali na naman baga kaya this October 5
may filing na. Alam na. At man sa nagkaiyang, kasimple, ako pa, madara pa na nindungon niya. Iba naman ako kunya. Kung kang inot, puros libre, ngunyan, day nang libre. Gura, ano daw tabi, ma'am, tuason ikaw ang kong manager. Tapos, kung halimbawa, may magdulog sa kuya, ikang kauruno. Tabata ako, pag ikahuron pati ako, maanuhon man ang bot ko. Malumuyon man ang bot ko. Minayo man sana ako. Mala yan, tapuros tiway. No. Paparadagi. May totoo talagang barkada. Tigparadagitan man ako kang barkada ko. Dangag-dangagong ka ngaya kaya. Ika kaya ngaya may rakon ka. Matinabang-tabang unon ka ngaya. O ngunyan nga na ika ngaya naghahanap ki tabang. Ika ngayon kay puwan na tabangan. Hain nga sinda. Day man natanarom duman ka ngaya. Ako yung manang gadadi. O yan sutig sasabi ta na kaipuhan na dagitan ka kang tunay mong barkada. Yan, magayo. Kaya, kung sa mga barkada ko nadadagitan ko, day nangangahulugan na dagit ako sa Indo. Nangangahulugan na payaba ko kamo. Payaba ko tabi kamo. Kaya ako nagdadagit. Madaling maghanap ki kaibigan pero mahirap maghanap ki tunay na kaibigan. Ako nga, hindi ako naghanap. Kusa sinda nag-aarabot ko di. Ngunyan, igwana ako. Malag ako ki screening committee. Maagi muna ka mo, bago ka mo maging barkada ko, maagi muna ka mo sa screening committee. Siyempre, igwa yan ki interview. May exam. Kung lumusot ka mo duman, sako ang final na desisyon. Bako ngayon tabi, Ma'am Cherilyn Contante. Ang tawo bagarog kaya. Maski sa barangay, bagalingan nindo. Pagoriguam ka dyan sa barangay, madurulok ang say mo, di, pag pinaurutang mo na, yun na yan. Marayong pag nakikuro, pag siningil mo na, ikanan kaiwal. Raraot-raot ang ka na dyan sa barangay. Yan yan, galing nga ka na. Isus Maria Josep. Nakinabang na. Dahil mo sa napaunrang ki sa rumbisis, ikan ang pinakaraot sa ibabaw kang mundo. Bako? Narog kita kaya ng mga Pilipino. Nata daw yan na di. Nata daw tarog kita kaya. Minsan, may umangat sa nasa tuya tabi, Ma'am Cherilyn. Grabe ang inggita. Guguyo dun tamang pababa. Ika ngayon litsumas ka. Ngayon regwahong ka na ngunya. Maringi sa mo, guyo dun man pababa. Nganing paratasan na kita. Gari makulugon sa buta na may nag-aasinso sa pamilyata. Ang marauton dyan si Rabier, mismong kapamilya mo pa. Ang magibukan sa imo. Halimbawa, ngayon nag-angat-angat ka. Sus Maria, ang number one dyan na nauurihon sa imo, sumbang kaaparyintis mo. Sa pamilya mo tulos. Araw kita kaya. Imbis baga na maugma ay utong ngayon si Primo. Maurag ang buhay. Dapat suportahan. Ang problema paro. Ay, tita. Pasensya tabi Pasensya tabi. Makakamuda ako. Ang barkada, pagkaiba iyan kang kaibigan. Sabi ni Ma'am Cherilyn, crab mentality.
Kaya minsan nag-iiriwal. Iyo baga. Dahita yan wara-wara. Gari na sa kultura tana yan. Kaya bibihir ako nahiling na ugmahon nga ako. Minsan sa magturugang. Baluan nito sa magturugang. May iringgitan iyan. Bihira ako makahiling ki pamilya ngayon na nga 5 aki. Tapos yung mga 5 ito magkasurundo. Bihira. Permi yan may kadulak. May dai pagkakaunawaan. Nasa laog ng kang pamilya. Nata daw ya. Sabi bagad sa pelikula, dahil man minagayon ang pelikula pag warang kontrabida. Tama man. Pero dapat permisa na pala may kontrabida. Baka, yun. Imbis baga na, ako, sa totoo ha, ngunyang ko sa nangani naraman, si classmate na Edwin Sistina, klase ko ini kang elementary, may mga aki palang si classmate Edwin Sistina na mga professional na. Dahil ko nga ni aram, nahiling ko, so naging guest speaker yata dyan sa Malinaw National High School, kang sa mga graduation. Ugmahon ako ta. Ya ako si classmate, may aki pala na maurag. Dapat arog kan maugma. Kung ugmahon ako, ya ako si classmate, maurag man. Pero hindi sana sa mga kaparintis ni classmate Edwin Sistina, kung naugma. Tapos siyempre, pag may arog na ka na nag-angat-angat na, ay ba na baga ngayang ugali? Mili ngayon may aki ng professional. Luto baga ngayon, tayo na ngayon nakakamit bed. Ako? Bako ngayon? Narog baga kaya? Ako ba orang masik classmate ha? May professional na mga aki. Iyo yan ang problema. Sa tuya, pag may nag-angat-angat na, guguyo doon. Kung angat ka na ngaya, o di, baka nga sumubra ka ngayon sa langit. No. Di wow. Bako ngayon tabi Sir Willie Salazar. Di wow. No, kaya yun tabi mga tuga. Kaya, ang pagreparo sa saron tawo and dahil yung pigsasabi na nadadagit yan sa imo. Dahil ka mo madagit, halimbawa sa muya, sa mga taga-media. Minsan baga may narireparo kami. Dahil hindi yan ipagkulog kibot. Dahil hindi ipagkulog kibot yan sa muya. Dapat nga ni kutanay, pasalamat pa nindo. Tanari parome. Na pwede nindong ayuso. Baka, ayuso nindo. Para sa indo yan. Sa muya naman ka. Lalo na sa mga politiko. Dahil hindi pagkulog ang kibutuyan na naman niya siya. No, reparo na naman niya kaya narog niya kaya. Di ba? Nandadagit. Ang media kaapil. Takaipuan nindo tabi ang media. Lalo na sa mga lokal na gobyerno, ang PNP nga ni, kaipuhan na maray pirma ang media. Kaipuhan na maray. Takunday ng media, dahil i-report sa pulis na oral daw na nagpapa-interview, maski dahil man tig-interview. Sabi Sir Will, sabi kang pulis, nga sir, pakudak na nga kita, kunwari nga, tig-interview mo ako. Di ako nila pagsabay-sabaya dyan. Takoy ako, pag madyan ako, ma-interview ako. Pero kunya ako, for compliance, masana yan na, kunwari nga pakudak ka sa kuya, tig-interview, takaday, takaman tig-interview, punduhi ako dyan. May maisubmit ka sana duman sa Kampula. Dahil, bako arog kaya. Bako tabi arog ka. Dako lang nagigibo kaya. May madya na ruro reporter man, ludoy man. Tagustuhon man magpaparapakudak.
Pigluloko mo sa diri mo. Bako, yugon mo na day ka man nag-interview tapos isusubmit duman sa report ninda na pag-interview ngaya so ano ngaya so issues and concern duman sa interview. O yan ay isusubmit duman. Kasabay ka sa panluloko. Pigluloko nindo ang sa diri nindo. Maray pa ni si boss dyan kompetente ta. Marayo ng panukawa. Gari perming mapira ko ang lalaknit na inay. Marayo ng profile kaya ni dyan kompetente. Inantunay na mayaman. Mayaman ini sa mata ni Ma'am Aruba. Iyo. Ayo, alas 8:13 na. Niling mo na yan. Napalamig sa restoryahan ta. Pero iyo tabihan ng realidad ha. Mas magayon so pig-irestoryahan ta sa mga realidad. Pag pig-irestoryahan ta kaya ining mga nangyayari sa palibot tagari malaino na. Gari buko na magpa-arog kayo niyo. Si Pastor Kibuloy. Mata sabi ni Pastor Kibuloy, siya nga ang Diyos. Siya ang may sadiri kang kinabahan. O tapos ngunya no, totig serbiang ki arestuaran kan mga pulis, din ako kuha. Iyo. Nailing man nangyayari ni sa tuya. Kulugo na. Kaya dapat digisan na kita sa realidad. Iyo. Realidad sa na kita. At least, yan, totoo lamang. Bagong iyo tabi Kapitana Ma'am Susan Nabor, dyan sa Barangay Estancia. Gariday na ako nakapasyar dyan sa estansya. Garilingaw ko na tabi Ma'am Susan so pasiring sa estansya. Si Ma'am Joy kaya na kargulyo dahil man ako tig-imbitaran. Kaya lingaw ko na kung saan maagi so pasain nga ni sa estansya. Sa'y nag-aagi ang pa-estansya tabi Ma'am Joy. Lingaw ko na daw. Mapiesta na po. Biglang nangimbitar si Ma'am Susa. Ay, Ma'am Joy, ilingan na nindo si Kapitana Ma'am Susan Nabor. Tanang imbitar lugod. Mapiesta na po, invited me po kamo. Yugon mo yan. No rin ang pista sa istansya, Ma'am Joy. Yun si Ma'am Joy talaga. Mapiesta na, dahil na naman naribok-ribok. Yung man ang pahit man kayo ni. Tapos maistoryan sa kuya. Dakulo niya duman niya Sir Mox na batag. O di ano? Dahil mo man ako pigtawan. Mili ara mo, paborito ko ang batag. Eling mo na yan. Maluya man pati ako sa pistahan. Maluya ko sa pistahan. 9 and 10 ang piyesta po sa istansya. September yan na di. Maray pa si Adan Iba Jr. aram ang pista sa istansya. Ang agi ngaya kang pa-istansya paligaw. Oy, Ma'am Tuason. Ibahan mo daw ako. Ikang kwaong kong manijira. Tapos uni si Adan Iba Jr. yung man ang guide ko. Pag sinabi ni JR na sa kaliwa, sa kaliwa. Pipiestaman po o advance sa pipiesta sa mga taga-istansya. Pero mainot gaya rin dyan sa Apudkaan. Gari mainot dyan sa Burabod. Mamista kita sa istansya, sabi ni Ma'am Liz. Ang problema sa kuday, mabaga ko nakikipiesta. Nakikipiesta sana ako sa Labnig. Sa Labnig. Diyan kay Chued tapos kay Chanor. Birthday kaya ni Chued. Yung masana. Nakataon sa ng pista. Pero may yan. Taon-taon yan yaon ako dyan. Birthday ni Chued. Pero sa ibang barangay, dahil maluya ako kaya. Pero pwede man po nindong ipasyaron. Ipasyaron na sana nindo. Mamista da sabi ni Ma'am Liz, pero wala man siya.
Dahil pa man ako nakakadyan sa istansya, sabi niya. Sarap man ini man. Makamaligaw kita. Pero paligaw bagad ang agi. Iba ka maligaw tayo. Baka maligaw tayo. Tapaligaw dang agi. Sige. Salamat tabi, Kapitan Ma'am Susan ha, sa imbitasyon mo. Baya, isa na. Tamalay mo. Malawos bagadi. Igwa ka man diyang gipa-tournament. So, basketball tournament tabi. Kap Susan. Igwa ka man dyan. So, Albay Media, may kawat sa Mayor's Cup na Biyernes. Ay pakonsilo lamang kita. Magkarawat-kawat lamang kita. Maka-exercise lamang ako. Balon tama daw kung tataw man kita magpa-shoot. Tataw ka man nga mag 3 points. Maski 4 points pa yan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ma'am Joy, ano sa iling mo? Tatawan ako magpa-shot. Psst. Psst. Hoy. Hiling mo. Dahil nagribog-ribog si Ma'am Joy Lugod. Isa po tunta. Ni si Ma'am Liz. Ma'am Liz. Shh. Ma'am Liz. Sa iling mo, tataman ako magpa-shot. Shh. Ay, dahil naman nagsisiring bagay yung tabi. Ma'am Tuason, uli na kita. Ay, man kayo nagsisiring ba? Mga oras yung pirata daw mo na kita. Yan. Orasyon pirata daw muna tabi kita ha. Sarabay tabi muna kita sa orasyon pirata. Yan. Nabalik kita. Pirata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga.
Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:27 na ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asinang programa inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Dali sa na yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. O dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan.
Kasabay taman dyan sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungkaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursik ang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Busbab. Dyan po kamo tabi magtaya sa loto ha. Nako tabi sa waiting. Sa waiting ang minarayaman sa nasubang kiro tapos yung mga nasa payula. Pag sa loto, maski day kita nang gagana, nakakatabang kita. Yeah. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana, ngunyang pong aldaw kita nin Martes. Apit sa 27 na kita kang bulan na Agosto taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. At igwa kita pigabangan tasu alkalde po kang Daraga. Igwa po ki pigpaluwas na arrest warrant kay Mayor Baldo dyan sa Daraga. And mga tugang base sa breaking news ngunyan, si Daraga Mayor Carwin Baldo, mga tugang kumpirmado pong nagsuko na sa COP kang Kamalig Municipal Police Station kasubago tabing alas 12 nin maagahon kung sain dinarainikan sa iyang tugang na si Mayor Kaloy Baldo kang Kamalig. Ayan ang konfirmasyon mga tugang kang Albay Police Provincial Office. Nag-voluntary surrender. Kaya taramon tapos ibang mga detalyes kayan sa satuyang mga pagiriba. Ayo yan sa pigsasabi pag madali ng eleksyon. Mga nasaro kini dyan sa Banuanin, di ko naman. Banuaan na yung kaso digdi, kaso dumaan. Bulangan digdi, bulangan dumaan. Ay, sabi ni Ma'am Gina Pelyehera Pramoso, good morning tabi. Sabi ni Ma'am Joy, garing nga maluya ka man nga talaga magpasyot tabi Mr. Hulbutana? Garing nga maluyaon ka man nga talaga magpasyot? Baka nga puros man sa nadribble lang aramo. Hiling mo na. Hiling mo na ang tabi, Ma'am Tet Cargulyo. Mga pahit ni Ma'am Joy. Hiling mo na yan. Maluyag, gariday ka bang tatong magpasyot? Daog ka nga yan ni Padimo. Si Padimo nga yan, dawa nga yapi yung shoot ito. Ay pangyari, adi. Ata mamista ako. Kung abo mo mag-iba, murot magbasol ka naman. Aro maninima na. Ata day man nga ni ako nakikipista. Ay man ako nakikipista. Ano naman kayo? Pwede ako sa pasyaron. Pwede pa ako dyan. Sige, tala-talaton taha. O di, pag-arog ka yan, ito na. Sige, takuantay ning pahayag mga tugang ni Mayor Baldo mismo kang Daraga. Day man niya kumapirit. Di day. Ako pa. Kung day, di day. Kuantay ning opisyal na pahayag mga tugang ni Mayor Baldo kang Daraga sa sayang Facebook page. Sabi digdi ni sa Facebook account mismo ni Mayor Awin Baldo. Sabi digdi, hindi na bago ang personal kong
piga agam-agam nga na. Arog san dati, magarespeto kita sa desisyon kang korte. Kamo mga kapwa ko dumagdaragenyos ang nagbalik po sa akon sa pwesto. Sa 2 taon, second district, na sasala ako bilang mayor San Banwaan, siniguro kong magibo mga ipinangako ko nung eleksyon sa abot kan sa akong makakaya. Hindi man kita nagpabaya sa saton na obligasyon dangang responsibilidad. Ang mga pagsubok sa buhay nagaabot talaga. Pero kadalasan nagaagi man sana. Dangogon hindi. Nagatubod tabi akong pariyo mong dati. Malalampasan taman sa naya di. Habang dyan yan, aampanguntang may kusog nin buot dangang tiwala sa mahal na Diyos. Sa ubos dangan padagos na naniniwala, nangangadji dangan niya nagsusuporta sa akon, ipipaabot ko po ang sakon na udok sa buot na pasasalamat sa warang o sa wara sana nindong suporta. Sa warang sawa nindong suporta. Salamat sa indo ngamin. Arog sandati, maski nung nangyari kita, nagapadago sana. Ubos siya di, piga taas ta sa mahal na Diyos na makapangyarihan sa ubos. O yan ang mga mga tataramon sa daraga. Yan tabi mga tugang ang pahayag ni Mayor Awin Baldo, ang alkalde po kang daraga. O di ahampangon pagsubok. Arog kaya. Yan ang maurag. Dahil minadulag. Ay, sisay mga nagdurulag. Mayor Kambamban, duminulag na, nakaluwas pa sa Pilipinas, bangan gwardyado na. Si Pastor, sige man na doon. Dapat hampangon ang problema. Ang problema databi, mamlis man lapas kapos sa balon. Minaagi man sana. Dahil man forever na puros ka sa na problema. Sabi nga ni, ang gulong ngaya bilog, dahil man niya, permi nangyasa na ngayang nasa erarom ka. Sabi man kang supilosopo, paano ngaya kumplat? Permi ka nasa erarom taplat. sabi kang pilosopo, yugo-yugon mo yan. Kaya tabi mga tugang, iyo yan. Ang gabos na pagsubok, agi man sanay, minaagi. Ang teknik lang tabi dyan, Ma'am Joy, kung halimbawa may problema ka, nagkaigwa ka problema, ang problema, dahil mo paghayaan na tambayan. Dahil mo paghayaan na ang problema, umi-standby sa imo. Kapag nag-standby ang sa imo, mahaloy talaga. Bata, minsan may mga problema talagang mina-standby. Kaya nahaloy. Pero kung ang problema, paagihon mo sana, kusa tabi yan na mawawara. Dapat arog sana kaya. Gariyan sa bagyo. Pagkatapos kang bagyo, may liwanag, may pag-asa. Bako, taday man kibagyong surunod-sunod. Sumurunod-sunod man ang 2 o 3, pero dahil nakipang-4, dahil nakipang-5. Takong igwang arog kang grabe naman. Bako, kaya magayon na mga arog kayo na nakakaukod kita. Kumbaga sabi, pagsubok lang yan. Dahil ka man tatawan kan sa tuyang gagurang na pagsubok na dahil mo kaya.
Ma'am Liz, dahil ka man yatawan ki pagsubok na dahil mo makakaya. Kaya nga ni tinaw ngayon sa imo, takayang kaya mo. Ngunyan, paano mo yan i-handle? Yan. Paano mo yan i-handle na problema ngayon? Kaya nga ni dapat sa problema, dai mo pagpa-standby yun sa imo. Kapag iyan tuminambay dyan sa imo, baka makiinuman pa iyan. Pag tuminambay yan sa imo, baka humagad pa yan kiinumon, magtagay-tagay pa yan, mag-video okay pa yan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Baga, pag tuminambay ngay ang problema sa imo, baka mag-request iyan ki alak. Ayaw, nagtambay naman sana. Luwasan mo nakipulutan. Tad-tad baka mag-video ki pa yan. Nag-aragahan iyan dyan. Di mahaloy-haloyan sa imo. Dahil mo pag-ayaan na tumambay sa problema sa imo, dapat pagihon mo sana. Yan. Totoo dyan. Ay na sa mga pag-iribata. Kumusta? Sa ano pala? Sa Kamalig pala nagsuko si Mayor Baldo. Tayaon duman sa tugang niya si Mayor Kaloy Baldo. O tugang niya iyan na mayor man dyan sa Kamalig. Kamalig daraga magtugang iyan. Ayos di. Sige, alat-alaton ta sa mga pag-iribata, pasiriring na duman. Yan ang ano ta. Narog ka ng trabaho kang taga-media. Daralagan sinda duman. O di kita, pagyaong kita sa studio, kitang tigagapuan kibarita. Narog ka ng mga taga-media. Daralagan ng pasiring naman. Narog ka ng trabaho. Sige. Anong oras na? 20 minutos sa sanamalas 9 na. Ay, salamat sa mahal na Diyos. Sige. Saya na kita. Good morning, Tabi. Sabi ni Ma'am Jocelyn Lobas Midalyada. Sige, good morning, Tabi. Taga sa si Ma'am Jocelyn. Sa katabi, ma'am, na lugar. Minsan, sa mga nagpapashoutout sa tuya, ipaglag nindo kung sa ka mong lugar ta, mabati ta lamang kung sa ka mo. Si City Councilor Gio Ong Bonggao, si Attorney Gio Ong Bonggao. Good morning, Tabi, sa mo. Attorney GIO. Yan, pandiurag na servidor. Iyon yan masunod man dyan sa Premier Distrito Kangalbay. Saro ini sa pandiurag na idol ko mampagabot sa legislation, mga lislador, mga maurag. Ma'am Shi Maulyon, good morning. Sa Anislag po, Anislag Daraga. Tama. Sige, sabi ni Ma'am Jocelyn. Sa Anislag da. Sige, kumusta Tabi sa mga taga Anislag? Sige, good morning sabi ni Attorney GIO. Good morning da Tabi sa gabos na mga paradangog. Okay, sige. So, pigalatala tatabi mga tugang ta si Mayor Baldo kang Daraga. Opisyalmente databing nag-surrender na, voluntary surrender dyan po sa Kamalig PNP. Kasubagong alas 12 in Magahon ta may pigahampang na problema si Mayor Baldo. Iyo yan supig sabi baga kang PNP dyan sa Daraga na sa mga media na day magparaparuluwas tabi ki mga fake news. Kita man maging responsable kita. Maging responsable kita ng mga ordinaryong tao sa pagpaparashare kay mga kung ano-ano diyan sa social media na day taman aram. Sabi baga duman kang Daraga PNP na day paman sindaki kapot na
papel. Ngunyan, kusa na si Mayor Baldo kang daraga na nag-voluntary surrender. O dyan tabi iyan sa Kamalig PNP. Yo? Okay, sige. Si Maulyon, good morning tabi. Sa mga taga-Anislag, good morning man tabi sa indo. Sige, huwag ngunyan kay rollback ka di. May rollback ngunyan sa mga produktong petrolyo. Okay, may rollback sa mga produktong petrolyo ngunyan. 10 piso man. Okay, sige. Ano ining mandatory drug testing para po sa apod kay ni midterm election sa 2025 midterm election. So makarandidato kaipuhan databi na magpasairarom kamo sa mandatory drug testing. Ayo. Ta sabi digdi pigsusulong ini diyan sa Kongreso ining resolusyon na ipasairarom da sa mandatory drug testing. So gabos databi na mga kandidato sa 2025 midterm election. Kasabay kita digdi. Mapadrag test man kita kay ini. Gabos. Gabos bagada. Si Sayan anong mga posisyon ang makarandidato sa 2025? Pun senador, dosing senador. Sunod kang senador, party list. Igwang party list. Tapos, gobernador, vice governor, board member, tapos congressman. Tama? Tapos mayor, vice mayor, tapos mga municipal councilor. Yan ang mapasairarom sa mandatory drug testing. Ngunyan, sabi mga tugang ni 3rd District Representative Fernando Cabredo na guidelines na sa nadatabi, kang Commission on Election or COMELEC ang pigahalat para databi mapuuna na ang pag-urulay kaini dyan sa lower house. Kang mga nakaagi databing aldaw, nagpahiwatig na si Chairman o kaya si COMELEC Chairman George Edwin Garcia na pagsang-ayon po sa nasambit na resolusyon. Kabilang natabi digdi na pag-uurulayan ang gigibo na hakbang upang matiyak na authenticate o kaya igwang integridad ang magiging resulta kang drug test kang mga madaralagan sa 2025 midterm election. So, ang sabi digdi na susunod din daw, masunod na ini ang Kongreso sa mga provision kang Omnibus Election Code. At nakabatay ito sa implementing rules and regulation na iluluwas tabi kang ahensya. So pag-urulayan patabi ni dyan sa Congress. Alat-alatun tayo ni. Okay man sa COMELEC. Maray nga ni ini. Ano man mapagpaparatakutan mo dyan. Kung bako ka man doble A. Ano man kaan. Kung magpa-drug test pa yan, maski anong oras pa yan pwede. Bako ka man talaga dahil ka man nagagamit nga, tamang-tamatakot ka. So mga pagproseso nga ni pag-apply kan sa badil, nag-aragi dyan. Bako sana yan, may neurotest pa. Dahil magkiproblema yan kung talagang tamatakot ka. Maski anong oras ka, i-drug test, kung dahil ka magkipigtatago, pahit ka sana. Serbisyo asin reparo,
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:47 na tabi mga tugang. May naipit pa kitang commercial adi. Madali sa natabi ni. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tayo ay magsayaw ng cha-cha. Sige tabi mga tugang, igwa na lang kita ki 8 minutos bago tabi magalas 9. Ang kaskason sura sa di. Ang oras pong yan natud po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa na yan tabi makuha along National Road sa pagitan kang UST and Mariners.
Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap tabi, kidorm, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo dyan. Kasabay dyan mga tugang, ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Bursecan Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you! Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Aldaw kita ngunyanin Martes 27 na tabi kang Agosto taon 2024. Sundo tabi kita alas 9. Mga nangyayari sa satuyang palibot adi. Nibaya na mga kilos protesta na naman, ano? Dakul na naman ang mga nakikisawsaw. Ay, may nagagarasod-gasod na naman sa tinampo na resign. Ay, dakul na naman ang nakikisawsaw. Dahil na sa napapatamang leader, ano? Ang satuyang nasyon. Hindi magsasawa pag ikaw ang aking kasama. Ano na tayo? At aabante ako. Ayun na yan na di. Ang politika digdi sa Pilipinas nagkakabaranga. Dati magkaaralyado, magkaarapil, ngunyan, suiba, nagtatarambling na sa ibang lugar. Iyan ang problema di. Pag dati kang pag-iriba, matambling ka duman sa ibong kontra ka na. Iyan ang realidad tadi digdi sa Pilipinas kung mahal. Napapano na daw kita kaya ilinga na po lubog na lubog ang satuyang ekonomiya. Linga na po grabe na ang pagtiusta. Kaya sa tuwina ultimo na sa nanganing apod ka ini presyo kang bunay kamahal na. Grabe na sa tuyang pagtios. Durulak digdi, durulak duman. Sandali hata gariya o nasa linya si PM Tony. Kauntan linya. Tayaw ni dyan sa Daraga. Kauntan pinaka-latest mga tugang kay Mayor Baldo. Dyan po sa Banwaan kang Daraga. Although igwa na kita binasata naman official na pahayag ni Mayor Baldo dyan sa Daraga. Nasa linya si PM Tony 5 minutos bago mag-alas 9. PM, maray na aga sa mo, please come in. Yes, Kabi Sir Mox, good morning. As in, just maraming pagkaaga sa sistema na parantabay. Live kita rin sa Banuan kan Daraga. Taon ng tas ng pagkinilinaw itong mano naman si Kabi Sir Mox at nagsuko ni Daraga Mayor Awin Baldaw. Kung sa yung Kabi Sir Mox, kumpirmado yung Kabi Sir Mox na nagsuko naman ang gad ining alkalde kan Banuan kan Daraga sa Chief of Police na Sir Mox kan Kamalig. Voluntary surrender. Roger to that. Kasabay ka ini sa iyang tugang si Kamalig Mayor Kaloy Baldaw. Nagpasiling duman tabi si Sir Mox Wanggi sa hipatura kan Kamalig Municipal Police Station. Para na nga mag-voluntary surrender tabi ini si Mayor Awin Baldaw. So sangon niya siya duman sa Kamalig. Roger to that. Sundo sa mga oras na ini, yaon pa ang alkalde duman sa Banuan kan Kamalig, duman sa ipatura kan Kamalig. And siguro any moment din na pagkal daw magkakaigwaning proseso malulungod digdi sa tasong kinaampang kay ni Tabi sa Mox. So ano kaya dyan, ano sabi kang Daraga PNP? Ito turnover pa yan dyan sa Daraga PNP?
sabi, sigun tabi, Sir Mox, sa Daraga PNP, nakahalat man sinda tabi, Sir Mox, sa magiging flow kan durante kan pagsuko kay ni. Kumbaga, mabase sinda din, Sir Mox, sa magiging kasuguan. Magiging kan korte kasi kaso bagang ini tabi, Sir Mox, duman ini sa Manila National. Okay. Pero ang pagkasabot ko kaya tabi PM, yan halimbawa pag igwa ka ngaya ki arrest warrant, maski sa na autoridad, pwede ka magsuko. Iyo. Roger to that. Ngunya, kung halimbawa ngaya duman nagsuko sa kamalig, so jurisdiction naman pag abot duman niya sa lugar kung saan so akusado, halimbawa diyan sa Daraga. So ano yan? I-turn over pa sa Daraga kang kamalig or duman na sa kamalig standby tapos malat na ki-order from court kung saan dadarahon? Siguro tabi, Sir Mox, sa bagay na yan, pinaghahalat-halat nga ni sa lado man kan Daraga PNP kung itatao pa sa inda. Baka magpaabot, mapapod ang tabi PMK press con sigurado? Roger to that. Kaya nakantabay kita dito sa Danuan kan Daraga, maka-antabay kita kung ano sa magiging development kaya. Takaswapon baga, apod gani, holiday, sigurado mo yun na pagkaldaw, igo iyan yung mga presto na gigibuhon kung ano ang kanitabi, Sir Mox, magiging development kanya ngayon na pagkaldaw dito sa Banuan kan Daraga. So kumusta ngunyan ang sitwasyon dyan sa Daraga Municipal Hall? Kumusta dyan? Sa munisipyo kan Daraga? Kumusta? As of now, tabi, Sir Mox, sa tuyong paglibot-libot, business as usual, normal na transaction pa man, tabi, Sir Mox, and mga opisina digde, ang mga yung sa lawgang munisipyo, sundo sa ngayon, tabi, Sir Mox, and also naghahalat man sinda, yung magiging direktiba, kung ano ang magiging kasuguan kayo, tabi, Sir Mox, kung regarding digde, tabi, Sir Mox, pero kung kang nakagingil na, magigirumduman na tabi, Sir Mox, sa simana, nag-file ng live-in nasa travel and si Mayor Awin Baldo, ang nakatukaw talagang OAC is si Vice Mayor Junji Ausyan. Iyo, may travel man agad, may convention sa mga alkalde. Roger to that. Kaya, siguro ang ngunyan magkakaigwa ng changes naman tabi, Sir Mox, kung sisayan matukaw or magdidiretso na ining acting OAC Mayor o ining si Vice Mayor Hausyan. Okay. Sige, yan ang mga antabayan ng Tatabi PM. Roger to that. Okay. Sige. So, yan muna tabi, Sir Mox, ang mga dugang pang informasyon, medyo na hori-hori kita tabi, Sir Mox, after kang long weekend, katakot-takot na tumapik, so Dipisi lang di. Dapat sa talaga. Sa long oras may ka ba nga basiring sa Daraga? Nailing mo na yan. Dapat talaga may chopper na kita. Nganing madali sana. Bayil kita maayi. Yung na yan. Di bale. At least nakahabol pa man kita. And ipaabot ko naman sa opisyal na pahayag ni Mayor Awin Baldo. Roger to that. Sige. Kaya ang tabi sa mga ang sa tuyong pagtugay-gay digdi sa pagsuko ni Mayor Awin Baldo, voluntary surrender. Diyan nga ni tabi sa Banuan kan Kamalig. So, halipo digdi tabi sa Mox sa Banuan kan Daragalbay. Tony Kilistay, Kasarog kan Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sa higdaan nakadangot ako, hinuninin sa rumdamdam sa luba ko, katurugan makukundi si mong boses, iyo pala. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi PM sa dugang na informasyon dyan sa Daraga Albay. So alas 2 minutos makalipas ang alas 9 na.
Urugan. So mga tugang, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw kita nin Martes sa petsa 27 kang Agosto taon 2024. Sa ngaran ni PM Tony dyan sa Luwa, sa ngaran man po ni Maestro Niladto ng Samuya pong Station Manager. Sa ngaran po kan mga taga-suportata digyo sa programa kay Madam Maylin dyan po sa MBY Dormitory, kay Vice Governor Ate Glendaong Munggaw, City Councilor Riner Burse, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, kay ABC President Cap Art Abila, ang malinaw, ang Caposbilo Lotto Outlet kay Busbab dyan sa Barangay Tinapi. Thank you! Sa mga parantabay niya to, sa mga nakatutok sa tuya, maraming salamat po. Paki-share na lang kan sa tuyang programa. Ngani po mahiling man kang iba. Ano? Saga naman kita magiribanan 7 to 9 digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po ang sa indong servidor Asin Taga Reparo, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Isa kuyang mata. Param na po muna kita tabi sis Mati Maranyo. Aga naman. Adios amigos. Domo arigato, iringat po kita. Bye-bye. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Tapos ako bangon si Sakura. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World